Dobry Rostomili. To kolejno Tyler Reise. Jest tych w Steinheim. Tam to widać, Steinheim. No, stare miasto. Z tyłu widać zamek. Jest brama miejska, Mein Tor heißt das, nazywa się. I tutaj jest knajpa, która się nazywa Druckerei. Własne piwo mają, Druckhaus, przepraszam. Druckhaus, tam jest napisane. No, tutaj leci trasa i tu są rozpisane ścieżki rowerowe. A tam jest men i tu też jest fajne ognisko zawsze, jak jest Johannisfeuer, czyli noc świętojańska, to w tym miejscu, gdzie tam jest ten dekiel cały, to jest zrobione bardzo duże ognisko, że praktycznie tak jak te drzewa są wysokie. No i tu mamy ten zamek na Steinheimer Schloss. Bardzo fajna rzecz. Także to jest kolejna trasa i tutaj też można obejrzeć, jakie są trasy. Rhein-Main-Vergnügen, Mainradweg, to kiedyś bym to chętnie zrobił, to jest prawie 400 km wokół, znaczy wzdłuż Menu i Deutsche Route 5, czyli też jakiś szlak rowerowy. Jesteśmy w Hesji i pozdrawiam. No, trzymajcie się, z Panem Bogiem, cześć.